¿Sabías que si pones un huevo en un molde pequeño previamente engrasado y lo llevas para tu air fryer por 5 minutos a 160 te queda un huevo tipo poché súper chulo y súper fácil? ¡Disfrútalo! I can swear, I can joke. I see what's on my mind. If I drink, if I smoke. Todos nos merecemos un toque. Ese toque que obtienes al vender artículos de diseño en Internet. Nuestro servicio de verificación permite comprobar la autenticidad de los artículos de diseño